Kardom Karbi Anglong, non neli dak kedo ke Dongmukak a-ichi alongsi do. Amuk la Teron Sangho akulat, mane Karbi traditional kejor lasi ladak alilang along mane pini hormu nangkele akimi do tangho. Lasi alangli mane aso vlogs bonai ponji pu alam lo. Non atum alam abang ke hedi, amuk la Teron Sangho abang hedi ladak ajir ding olo kebi pon ke lasi la Teron Sangho aphan arjunang konat pensi mal kevan ma lapen ko-an alangli discount pi unji ma lapen kopi pi hormu si alang along available kedo ma lapen ako nanglitum alongsi kenangsot apotsi alongsi ladak abang aso dordedet colour ning nokte pulote lata nanglitum long ponji lata avarsai long ponji nangtum kopi arnisi nangma hopta pada me alangli abang apor nangchipi pen alangtum nangchak ponpo. Lasi la Teron Sangho aphan arjunang, kopi pisi long ponji ma. Lalo. Teron Sangho, nangli along kopi pi bostu do? Neli along non amat ke do kedo mane hedi son pekok. Arleng achoi pusitame long ponji. Lapen te vankok abang ke non amat ke paikari le ponji pusitame dopik biak vankok abang hedi. La dokan abang ke mane dak kali mati ho pura do mati di long. La hadak abang si vankok mokha ke bisi available abang bilo. 100 piece ning, 200 piece ning ko-an sitame long ponji. And la pekok abang ke lake color design belek belek. Lapen piba pen chenglok. Oh, la non latest kopi pi lo non latest lahai abang ke ekdom pure hand kethak ason kalang lo jo. Lahai abang kalang lo. Oh, la ko-an bak pi unji Teron Sangho lahai abang? Latum abang 25 si jo. 25 di? Ke labang ke? Latum abang 27. 27. Acha, Teron Sangho te laso ko-an bak discount piji? Discount abang dak jongsi nangli through pen jongsi vangpo tangte dak pini piji, 22 along piji. Dopik an mane non nangkele hedi anke la tomtom atum abang ko-an lo, la tomtom abu kehom. Oh, la ini tomtom lason abu bong long hom ke ne 15 pusi hang la. Sitame nang through pen jongsi vanglo pute la 1000 pen pipo. Oh. Acha, Teron Sangho la dorok abu kehom pen abu hom he ko-an a difference lo? A difference mane lapulo, abu hom te asapso difference chetpo. Te la abu hom latum abang ke, latum abang ke abu hom tanglo jongsi hedi ha. Laso quality jongsi abu hom he pen jongsi ponpo tangte hedi 800 pen long ponpo. Oh, acha, ante la dorok komane atum abang ke abu kehom he atum si aning hanglo color abang ke. Sitame abu nanghom pitha pulote laso avarsai ta do ma? Oh, dui, laso avarsai ta long ponpo. Laso avarsai abang ke netum abu dak hom he si kenam pon pulo tangte abu pahom nam netum 200 en. 200 en. Abu mane keroi pen abu kehom pen lo. Ahon ta netum malo. Te la abu kehom abang ni ko-an bak apor enji? Laso abang ke netum ini ya la abu pahom abang kachithik dokok mati di. Chatve. Ane 3 din tang nanghom lo tangte. Long lo. Acha, ante nangli along la honki ape do ma? Honki apekok. Non honki pekok original abang ke dak abang ke ave, neli ha local dokan. Oh, hala dak di. Local. Ini lapuson akhelo pen kevang lason honki abang ke do. Yo, don atum alam abang hedi osomar apekok abang ke khonjari lo osomar atum hedi. Lason ningkan thom. Oh. Walgusi pen kevang. Mane ini ili hem kechojeng vek ahonki abang kali he. Ta ili hem chojeng vek ahonki nangji butang me hala local dokan along pensi long ponji. La ko-an bak pi unji Teron Sangho? Latum ma ha. Latum ke ini ke 3500 si ha. 3500. Mane Walgusi pen kevang ahonki pusitame ador abang asapso so chet he. Sitame nang through pen jongsi vangpo te la 25 pi unpo jo. Mane last lo ending. 25. Acha, Teron Sangho te nangli along jongsi la angko lason do mane neli wholesale sitame hedi avarsai pi. Mane jongsi rong arlo chojor damji lason ta dodo mati di. Lason atum jongsi vang pen nanghumri po tangte nang through pen he. Lang pen jongsi paikari mane rong arlo chojor dam lason do pusitame paikari avarsai sitame long ponji. Acha, Teron Sangho te la ke nangli along la Karbi kopilo ma la jacket mokha la ta long mane? Longji. Oh. Tame neli abang ke dak la bojar arlo abang ke lake pon kevan asapso ke siksa kajoine ma hedi. Bibi hala local dokan along mate neli bi. Oh. Dak abang ke hormu abang asapso pakom chela ya lake pon kevan ke siksa koso ajoine ma. Oh, lasi don atum alam abang ke hedi la alangli along Teron Sangho abang kulat longni do, ladak abang ke la Dilli Bojar lo. Anke alangli permanent akulat abang ke hala pu la Samelangso, Denanghat Langso dam atovar na lapu arvi aside lo. Hala dak si alangli permanent akulat do. Hala dak si nanglitum ladak abang beng si nanglitum nangning hang ahormu ave pulote haladak alangli permanent akulat haladak a-location alangli nangthandunpo labangke, lasi nangtum dak vang inghornoi la Teron Sangho Karbi traditional akulat, alangli non head pelo ladak bi. Acha Teron so nangli ladak ningkan ko-an bak dolo lason la non son, Neli 2000, mane la-an ke aningkan ke oi kali la. Neli la lockdown ahut si mane lockdown pensi pangcheng dolo. Pangcheng. Permanent ke do lockdown. Acha Teron so te nangli la ko-an bak profit dorok non nangli mane lason itum amonit atum ke kehulidun kompik lang mati di. Kompik lang si, nangli mane la kebidun cheng lockdown pen mane a-profit kachetheklong ko-an bak do? Ko-an do a-profit abangke mesen. A-profit ke di. Mesen choli mepik an lasi ansi itum Karbi atum ta mane klemji aning hang do pute mane akbarhidun nangpo, klemdun nangpo. Lalo alam abangke. Klemdunlo putangte itum mane hedi choreng kedoji. Oreng ke neta longdunlo. La pholo pa pensi jo. Oh, don pen la Teron Sangho alam abang nangthanlaplo, bangke kereng arvai sai abangke nutun ta klem ho nangpo, labangke neli ta klemlo, la alangli Teron Sangho ta klemlo, lasi, iji lasi, ladak abangke pini Karbi traditional abangke jo lasonlo alam abangke di don atum, ladak abangke sop pekok saidelo alam abangke, piba do, jongsi nangtum piba neng pute. Acha Teron Sangho, la piba abang ko-an pi-unji ho? Piba abangke latum abangke 1100. Latum abang ya ho? Hoi, la sobai homlap homlap atum abang hedi. 1100 si pilo. Oh. La sobai hom tanglo hedi. Oh, sobai hom tanglo. Oh. Yo don atum alam abangke di la sobai kehom tang atum pulote 1100 jongsi nanglitum ponvekji pulote la ta kom helang alam abangke. Si don atum alam abangke choklo, pini abangke lanvelo lasi Teron Sangho akulat alongsi neli asau pini vlogs asau nangvanpilo lasi non nelitum vlog nangvanpi ta jerding ulo. Jolhai abangke kopiloma ho, vankok jo. Vankoklo don atum. Labangke Karbi atum lason kopiloma arloso atum hedi. Bag solo labang amen ta lang si nelang atum comment nangthan dena. Lake Jamborong. Jo. Abangke last angdung iti lo. Lasi amuk la Teron Sangho ta mane alang ta channel do. Lasi kalang. Alang aphan ta support dun tha lasi. Kalang. Ta nangli channel amen kosonlo Teron Sangho? Neli channel amen ke Ajoy Teron Vlogs pu. Oh. Lasi alang channel atum kanghon pen nang sa, nang channel mane nang bor-idunlo tangte, support dun nang support dunlo tangte mane. Lasi la neli channel arum along ne pipondetpo alang aphan lasi support dun noi alangli ta mane non helang he kuli lasi. Anuttin na pucherap situ bom nang charli bom nang lasi la. Alangli aphan ta support dun tha lasi pini ke lanvelo. Mo next si lengtong nang de hanta. Bye bye. Dei, kardom.